Iya! Tabi peninga nyadi selamat kitai betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Panggau Pengingat Channel ke lemai tu. Nyadi endang baka ke selama aku datai merindang kita becherita kita. Ngena cherita ke endang udah disediaka aku ditu. Nyadi kelemai tu penatai aku ka nampung ke kita cherita mering ba tusun ke 29. Nyadi tusun ke 28 cherita tu leka ka aku naka. Sida mering tu ke nurun ngayau ngajal anak seduai iya ke siku Intang nyadi siku Malang nya anak Jelemai enggau Chemenai. Jelemai enggau Chemenai tu suba ingat kita au diri menyadi tu munsuh iya ke ditangkap Mering enggau Jimbun. Dua iku tu besilih suba. Nya udu enda besilih dua iku tu. Nyadi bini Mering nya suba udah nya jadi enggau Jimbun. Hah. Baka nya ku nya. Nyadi sekali tu indu ke tangkap Jimbun nya ke jadi enggau Mering nya. Ha peda kita. Aaa nama deh tang nurun sida ngayau kenu ko cherita datai ba endur munsuh din. Nyadi datai sida tu ba menua munsuh. Kenu ko nya mesida iya meda rampa menua ke chukup manah. Bekau orang pe nya udah mayuh dia nyadi te enda lama kenu ko cherita dia mesida tu tadi lalu amat bisi ninga munyi nyawa orang chapuh mandi dedai tumu sida tu betemu enggau musuh. Haa ukai ta meh kelemai endang sigi. Agi pagi hari, sida endang udah betemu enggau munsuh. Nyadi, leka kitai dulu, sida tu ke baru udah ninga nyawa munsuh ke mandi. Diatu kitai nyu ngenang orang ke ba rumah nya. Nyadi orang ke ba rumah akam tu, kenu ko akam tu tuai rumah sida iya endang siku. Ari orang ke kering, nyadi akam tu pan bisi mega manuk sabung nama murik Junan enggau Saga. Endang enda kala leka ke nya enti lebuh sida ke ngayau mulau kenu ko tang sida tu ukai ngayau tunga ngagai menua sida mering kin ke bukai kala ga sida tu ukai sebut enda kala. Tang tu meh orang ke rebak baru ukai orang rebak sida mering. Angka ka tetuai mimit ari anak sida iya, deh meda anak sida udah 20 lebih taun ke nya. Intang enggau Malang tuai ke tu ari nya. Kenu ka angka benung pemanah iya orang tu. Ya. Tu pengudah sida ke dalah ke sida mering suba rari sida tu laluh laluh utai deh rari nyu jauh agi. Nyo nama deh sida ke bejaga bekenang dia kenu ko cherita. Nemu kita bekeni ko jako. Akam tu. Au lama kitai tu udah nadai kala du datai munsuh. Da pelaba ke angka nyungai agi meh munsuh kitu. Laban iya ke semak-semak tu udah selalu duji kitai udah nemu kitai magang. Nyadi iya ke jauh kin Angka nyunggai kitu pia deh ko kala ninga nama orang ke sebut aki ini suba. Ya orang ke sebut sida indai kitai maya sida ke agi idup. Munsuh ke nama mering iya ketegal kering. Deh pelaba ke udah mati udah nadai agi orang nya. Nya kebuah sida lalu nadai datai ngachau kitai. Enti nya amat udah mati, senang meh kitai ba menua kitai tu. Nadai orang ngachau, nadai orang ngerigau menua kitai agi. Nyadi iya ke diatu maya kitai bebalas peda kengka iya ke udah dalah kitai munsuh-munsuh ke semak tu dini bisi berani negu kitai agi. Pia deh ko Akam kenu ko cherita. Nyadi sida Akam tu. Bela mandi enggau orang redai dia mayuh chapuh mandi redai. Udah sida iya badu mandi. Kenu ku cherita sida pan lalu mulai kediri. Nyadi leka kitai ga sida tu iya ke mulai kediri mandi deh pulai ke rumah. Laban hari ke agi tumu agi mayuh bala enda berandau sebelah ruai. Diatu kitai nyau ngenang Intang enggau Malang deh. Iya ke ngaul ngayau tu tang betuai ke meriam sida tu. Kenu ku cherita, seduai tu tadi laban ke udah ninga munsuh nya empai meda pengering enggau penegal munsuh keran ka ngabas munsuh kin. Eeh angat. Seduai nya baka ke raja berani. Nyu ka ngemerani kediri ngabas munsuh. Aku enda ngabas munsuh siang hari pia ku apai iya. Seduai nyuka ngumba kediri. Nganti hari malam kitai kin ngabas pengerapit rumah. Ukai tak sebarang maya. Enti enda mending ke jaku kami, bekeni kami ka ngajar nitih ke penemu seduai. Pia ku Meriang enggau Jimbun berani seduai nya meri jaku laban nya anak seduai iya deh. Nya kebuah berani. Eeh apai. Kita kelia lain ga kayau. Kami ke diatu lain ga. Ni nya lah nitih kita aja. Iya kita madah ka belajar ba kami deh kati ku enda nitih kami ga. Pia ku Meriang. Enda apai. Ukai baka nya. Laban kami endua Malang tu nemu jaku sida iya. Nyadi enti ke endua ngenatai kediri kin pemandai ke endua iya meh berandau enggau sida iya. Pia deh ko Intang bejaku enggau Mering ngai alah deh Intang tu. Nyadi bisi ga utai nya amat dinga apai iya. Kenu ko nyadi pia mega Jimbun ah nadai ngachau enti baka nya. Angka amat munyi ku nya. Awak ke seduai ke nemu enda baka ke nembiak seduai nya. Pia deh ko apai seduai iya ga nyadi kenu ko cherita Intang enggau Malang lalu mupuk bejalai ke rumah kin. Laban seduai ke nemu jaku orang nya. Nyadi maya seduai ke bejalai kin gagung seduai buka seduai iya, tupi lanjang pan buka, utai ke bai endang sigi sirat baka ke kena ngelama tu, sangkuh sumpit enggau ilang. Kenu ko enda ngena gagung enda ngena lanjang bisi engka ngapai suba kini beri ngagai seduai tu nyadi seduai iya lalu mupuk bejalai ngagai rumah sida Akam ga. Ooh datai seduai ba rumah Akam laban hari ke anang sigi agi tampak amat. Seduai lalu ngangau huh bisi temuai Akam. Aya unggal sapa ke ngangau tengah laman nya. Pia deh ko sida iya. Nyadi ninga kangau nya betul endang sigi jaku bansa sida iya. Ohh lalu lalu igat niki. Pia deh ko sida iya. Nya te kangau ke niki. Dia meh dua iko lalu niki apu. Pia deh ko orang nya sapa enggau seduai. Seduai aja. Iya kami duai aja. Pia deh ko Intang, Intang ke nyaut enta deh. Ooh. Baik meh seduai. Berani bejalai kediri aja kitu. Eh. Nama utai ka ngachau kitai. Kitai anang ngachau orang. Ti kitai ngachau orang, ka meh orang ngachau kitai pia deh ko Intang. Iya utai tu enda tau diutik-utik dulu. Pama diutik kitai. Sigi udah kitai laba orang. Reti nya kitai nyau puni nya. Pia deh ku Intang, amat munyi ku deh Igat landik enda deh bejako. Tang munyi jako orang ke tuai. Pia deh ko Akam bejako enggau Intang tadi. Enda ga bangat landik aya. Nemu ga mimit-mimit. Pia deh ko. Ni menua seduai hari ni. Eh. Ika ga enda ngelala ka menua tu. Enda jauh ari kitai ditu. Bela kitai semenua tu. Pia deh ku Intang. Iya sapa apai seduai deh, indai seduai. Enti amat enda jauh ari tu. Pia deh ko. Akam nanya dua iko nya. Nyadi kenu ko cherita Intang lalu madah kediri. Anak Jelemai nyadi Malang. Madah kediri anak Chemenai. Nyadi utai ke didinga Kam nya nyau tekenyit iya. Laban iya kala ninga nama iya ke disebut Intang enggau Malang nya. Iya udah nemu nama dua iku nya laban dua iku nya madah nama diri. Apu Jelembai Chemenai asai ke kala ninga nama nya. Pia deh ko Akam, ndai kati ku enda kala deh. Enti kitai bela semenua ditu. Iya pama enda kala dinga ukai kitai semenua. Pia ga ko Intang. Iya sapa apai seduai deh gat. Ngambi ke nemu. Pia deh ko Akam ga. Ih kami enda kala nyebut nama apai. Danu indai enti nyebut nama iya. Enggai aku bula ke dek. Tak apai-apai belama ngangau ke iya. Pia deh ko Intang tang jaku sida iya deh kena. Kenu ko aku ke nusi tu jaku Iban laban aku enda nemu jaku sida iya. Tu utai ke disebut orang ditu. Kenu ko nyo nama alah akam nya laban Intang ba randau ke baka nya. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita iya. Intang enggau Malang tu ukai tak berandau baka nya aja. Laban orang bukai pan nyau datai kia magang-magang sida serumah meda ke bisi temuai. Tang nya alit enda ati enda kala meda temuai tu asai-asai ke ngelala nama indai nya aja. Tang meh enda kala meda. Kenu ko nya nyadi sida iya alit enda ati meda ngumbai sigi nadai ngumbai tu munsuh laban jaku sida iya endang chukup landik. Dua iko tu. Munyi sida iya nya kati ku enda indai seduai iya. Enda sigi bansa sida nya. Nyo nama deh. Kenu ko cherita. Iya meh nyu ka lemai hari. Dia meh Intang madah kediri mupuk. Puh. Igat. Enda malam seduai pia. Iga ga mupuk maya diatu. Pia deh ko. Akam tadi. Eh, enggai ke sida indai ngiga. Nganu ke orang ti keluar malam tu ka bejalai ka bakih enggau bala kita ditu. Pia deh ko Intang tadi. Nyadi kenu ko cherita seduai iya mupuk mulai kediri tang pejalai seduai mulai kediri ukai nikal ngagai sida apai ke nganti tadi. Enda nikal kin. Kebuah seduai tu enda nikal kin laban seduai madah kediri orang ke enda jauh ari nya. Enti seduai nikal kin sida nadai meda rumah, nadai rumah orang ke pansa kin. Tu rumah keterubah temu orang iya. Nyadi seduai tau majak pejalai majak ke mua kin nikal ngagai mansang ngagai menua sida akam kin ke agi. Kenu ko nadai murah nya nemu. Kumbai orang amat anak orang ke enda jauh ari nya tang ngelebus ari nya seduai lalu melit nengah jalai bukai pulai ngagai bala sida apai tadi. Ya. Nyadi datai seduai ba bala apai seduai din kenu ko nya baru seduai becherita. Madah ke pasal orang ke berandau enggau seduai iya endang sigi amat Tegal, kering orang ditu. Lebih agi iya ke benama Akam, tuai rumah sida. Pia deh ko seduai iya. Enda tau enda bejimat. Anti besatup enggau orang ke benama Akam nya, tuai rumah sida. Deh pelaba ka aku enda entu alah satup orang bukai nya. Anti iya ukai nyengala ke raja berani orang ke kebal kering enggai telih. Pia deh ko. Intang enggau Malang bejaku enggau apai iya. Nyadi kenu ko cherita ati apai iya din nya meh utai ke disatup aku. Pia deh ko ati apai iya. Nya nyadi nama deh sida iya nganti maya ke chukup. Nyadi nadai ngabas pengerapi rumah sida tu laban Intang enggau Malang nya iya ke kin tadi udah meda gaya utai din udah ditusi ke magang. Nyadi Jimbun pia mega nadai bangat irau. Kenu ko cherita, iya enda pama mering enda irau iya sigi enda irau. Tang ingat kita, Jimbun tu ukai baka mering iya. Enda nemu nama ke nulung iya suba Jimbun tu. Kenu ko cherita, mering tu sigi orang enggai telih, sigi amat kering laban ditulung baya suba deh iya ke benama Entigu. Nya ke nulung mering tu. Nyadi maya nya. Chukup maya dia meh sida iya lalu bebebai ngalah ke rumah. Benung dini hari nya, benung orang tinduk jenak. Kenu ko nyadi tak malam nya dia meh mering dulu niki udah nya tangkan kechimbun udah nya tangkan kanak seduai iya dua iku. Nyadi sida iya endang baka kayau ngelama tu tau betumpu ke pintu lalu bepantap ke orang. Nya anak seduai laban ke baru enggau gaga amat enggau pantap tau manjung. Enti nitih ke anang manjung kitai nya rumah orang lak ke orang ke nempu rumah manjung. Tang seduai manjung enda nemu reti sekali. Kenu ko cherita nya nama deh maya ke pantap nya pia manjung pia pantap orang nyu dani magang kereja kedua iko. Intang enggau Malang nya tadi. Enggai nyadi danu ke nya tai benung pantap. Awak ke meh. Ha. Nyadi tau pantap sida dia semalam malam nya kenu ko cherita. Sampai ke pagi agi meh agi pantap mayuh diri orang ke ba rumah nya. Sekali meh nyau ke penudi sida iya ke pantap. Nyadi kenu ko ati tudah mering. Orang ke kering tegal. Endang sigi ka disatup iya nya. Akam deh iya nya ke ditusi Meintang enggau Malang ketegal kering tadi. Endang sigi agih ke disatup mering. Tang ngumba enda ga Jimbun tu tadi. Laban iya malu ga iya ngelak ke mering deh. Lalu iya belaban enggau. Akam kenu ko. Nyoo tap pantap meh seduai dia deh. Lama ah. Nyadi mering endang baka selama nadai entu lama eh pupuh ngelaban siku dua nya. Terkusai-kusai ke udah. Tang menya meh penyilap mering iya enda nulung Jimbun ngelaban Akam tadi. Laban Jimbun penggai ditulung utai ungkup iya. Tang menya lama Jimbun. Nyau tawas ari kenu ku cherita agi ga seduai nya pantap tang bela enda lemi tulang bela agi nakal agi kering. Ooh. Nyau enda pengelama seduai ke pantap ngena duku tak enggai enda tulih pangan diri. Tak enda mukai-mukai meh maya nya dia meh akam kenu ko cherita laban duku ilang ukai nya panjai tak tepeda ke alu dengkah desandih ke orang ba penyurai dia. Iya pun kechit ke tanjok kan. Nya pan lalu nitih ke tanjok ga Jimbun. Nitih ke tanjok iya tepeda ke alu lalu tangkap iya alu enta deh. Alu demal ke enggau alu nya tudah Jimbun laban alu ke panjai. Nya, enda entu ulih tepas Jimbun tang ngena idung. Tu udah Jimbun dema kalu nya tadi. Kenu ko cherita nya, enti ngena duku sama duku ulih nyadi nya tedemal ke akam enggau ngena alu nya. Iya alu ngena idung. Terabai pechah. Ha balat palu akam tu. Pechah ari terabai nya ke ngena idung tadi. Tang iya empai luput dulang. Akam baru. Nya baru iya rebah. Kenu ko. Nyo nama deh tak rebah meh. Jimbun nya tadi. Dinga tak manjung. Akam. Nyu kalau-kalau panjung iya. Udah bedengah iya ke pama meh nya. Laba orang bukai udah mayuh udah rebah. Nya ke iya ke dudi peda pantap enggau iya. Tang sekali tu udah rebah. Tang malik meh sida Intang, sida Malang ngagai apai iya kia. Kenu ko nya ngagai Jimbun. Peda Jimbun nya udah begaring apai tu udah Malang. Nyadi alu ka ngkechit kia Malang tadi kenu ko meda apai nya udah begaring enda iya ka ngelak ka apai iya. Nya nyadi apai udah narit daya iya meka ngkechit kia dia meh mering tadi alu ngkechit dulu ari iya enda ngasuh mering ukai utai laban kita nya. Pia deka mering. Nyadi mering lalu ngelaban nya kia. Kenu ko nyo te enda berasai mering ke ngelaban akam nya, akam perebah. Kenu ko cherita nya, rebah akam nya tadi munsuh bukai nadai dipeda agi nyadi sida penyengetu pantap. Nyadi manuk sabung murik Junan enggau Saga enti udah lama nya rebah laban mering. Akam Akam tu tadi bepupuh ngelaban Jimbun mayuh ga orang bukai udah rebah laban Jimbun pia iya. Tang mia alah. Laban akam depalo akam ngena alu. Nyadi laban Jimbun nadai nadai laban Meriang nadai mesa ga akam nya. Munsuh nadai agi sida pengetu kenu ko nyadi meda munsuh nadai agi dia meh Meriang lalu bejaku enggau sida iya bah nyadi kita sapa ke ka beguna kepala. Baik ngiga kediri. Nyadi aku enda enggau kita ngemai pala laban aku nyu sinu meda unggal jimbun ke udah rebah ditu. Nyadi aku kira ke ngemai nya pulai ngerinan nya. Nyadi kita ka beguna pala baik meh. Pia deh ko Meriang bejako enggau sida iya. Kenu ko cherita Malang tu tadi deh anak Jimbun ka enggai mengemai pala laban iya ka enggau Meriang ngerinan apai iya. Sinu iya apai iya udah mati dia laban akam. Tang meh Jimbun tang meh Meriang bejako enggau iya anak enda deh ngemai pala igat. Laban tu keterubah kita enggau orang ngayau mulau ngambi ke bisi dipeda. Nyadi enggau aku ngemai apai ditu nadai beguna iya udah nadai awak ke aku aja nadai ngachau ulih bai aku tu. Pia ku Mering nyadi utai ke juluk ati kita sampai ke dulu datai ke dulu. Pia deh ko Mering bejaku enggau Malang kenu ko nya nyadi nama meda baka nya. Iya lalu mumpung kediri pala kenu ko cherita lalu ngemai pala nya pulai. Nyoo nama deh sida bela bulih magang dia laban munsuh sigi nyau udah ambih. Nyadi pala akam nya tadi dasuh iya debai malang orang ke munuh apai iya. Ngambi ke bisi tanda dikingat ke dek tu orang ke munuh apai dek. Pia deh ko Meriang bejako enggau iya nya. Nyadi kenu ko cherita pala akam debai Meriang. Ukai debai Meriang debai Malang asuh Meriang. Asuh Meling Meriang bai Malang ngambi ke bisi ke pengingat iya laban nya orang ke munuh apai iya reti nya udah tebalas. Pia deh ko Meriang bejako enggau Malang. Nyadi nama deh sida iya alu pulai Meriang ngerinan bangkai Jimbun tadi. Nyadi mujur sida tu ngayau munsuh alah magang tang meh taja bekenya Meriang berasai tusah ati iya. Taja pen Jimbun tu bisi ulah dulu ga tu deh suba tang diatu sida udah nyamai udah manah enggau pangan diri iya tusah ati laban Jimbun amat nadai nunjuk penemu ke jai agi lalu ka segulai enggau sida iya sama ngayau. Haa nya kebuah iya tusah ati utai baka nya deh utai ke jai nyau tau nyadi manah. Nyau datai da menua kenu ko cherita sida tu tadi maya ke datai da menua sida tu nyau beterauh panjung bala orang ke bukai nya maya ke datai da menua andal amat meh ati. Sida ke nganti di rumah besedia ke utai nyambut antu pala iya ke ulih sida nya ke pulai ngayau kenu ko laban ninga panjung nyau beterauh. Tang meh sekali maya ke datai di rumah dia meh Chemenai kenu ko cherita tak nadai meda laki iya. Maya ke baru niki nya, nadai meda laki iya. Selalu iya laki iya medulu betangkan enggau Mering. Tang tu tak nadai peda. Nyadi Mering tak dudi meh sekali tu. Enda dulu. Nya. Laban Mering kenu ko cherita ngerinan tauka ngema bangkai Jimbun tadi nya enda dulu. Nyadi sida ke dulu nya dipeda nadai meda Jimbun enggau Mering. Selalu iya dua iku nya. Ngepun ke jalai enda sigi dulu belama tang sekali tu nadai. Alit enda ati sida nama kebuah ke nya. Nyadi orang ke bisi dipeda kenu ko cherita anak mering iya ke dulu ngemai pala mujur amat. Nyadi malang nadai dipeda amat mih ngemai pala tang mih entudi mering ke ngema bangkai apai iya din. Nyadi nyu niki magang orang nya baru Chemenai meda Malang bisi ngemai pala tang udah nya iya bisi meda mering. Ngema orang. Nyadi nadai orang bukai sigi disangka iya endang sigi Jimbun meh laki iya ke dema mering nya. Kebuah nyangka nya laban nadai meda seduai nya dulu tang dudi bisi ngema orang. Nyo niki magang sida kenu ku cherita nyadi bangkai tudah Jimbun dudi ditiki laban ka tiki ngena utai bukai. Kenu ko enggai sida niki ke bekenya. Nya nyadi nama deh tusah ati meh orang ke derumah bini lebih agi bini Jimbun nya Chemenai agi gia nya ukai orang dia kenu ko cherita nyadi laki iya orang ke dikarap ngibun dia laki udah nadai ka enda orang ditu meda aku ila enti laki aku tu udah nadai. Nya utai ke balat enda runding nya udah tai dia tang iya ingat iya udah bisi batu pegai dia. Udah bisi malang nya deh. Nyadi sida aping bisi dia sida lulut sida amban kenu ko sida buyu nya bisi magang nya dia. Enda patut orang nya enggai meda iya nya. Nyadi nama deh sida iya dia nyu niki ke bangkai tudah Jimbun lalu becherita meh sida iya orang ke munuh apai nya padah sida iya nya pala iya udah debai malang. Pia deh ko. Nyadi iga gede enda tetulung ke Jimbun deh mering pia deh ko Jelembai te enda besaup enggau iya utai temu berat. Tap saup kitai anang ngelak ke pangan diri. Nya baru kitai ka mujur ngayau mulau. Ti kitai belelak baka nya meh. Iya ke ulih-ulih meh laban orang. Iya ke enda kati ku enggau nya baka nya kita ga meda. Aa tu meh utai ke nyadi. Pia deh ko Jelembai bejaku enggau Mering. Eh nadai nemu utai nya kena alah iya laban ukai siku dua ke udah enggau pantap nasib iya meh nya. Pia deh ko. Mering, enti ita manjung madah ke utai enda alah lapa nadai aku tu ka ngelak aku enggai ngelak ke iya. Pia deh ko Mering tadi tang utai nya ni temu kitai orang keliat enggau enda. Meda iya nya udah. Nya baru aku teng kechit ke iya. Pia deh ko Mering nya pala iya asuh aku bai anak iya ngambi ke bisi dikenang. Nya meh pala. Orang ke munuh apai iya. Pia deh ko nya. Nyadi kenu ko cherita berengkah ari sehari nya Mering endang sigi udah bejanji laban iya ke udah tuai mata nyenda terang udah bisi anak tau dikarap iya meda Intang enggau Malang sida serumah dia endang sigi orang ke tau dikarap nyadi pengulu orang ngayau. Kenu ko laban sekali tu meda mujur tang ukai seduai iya ngelaban akam nya. Ati seduai belaban enggau akam enda nemu meh bekeni nasib seduai tang nembiak ke rebak baru udah nadai ngalah ke anak seduai iya nya. Kenu ko cherita Mering lalu madah kediri umbas ngayau badu ngayau. Pia deh ko iya kira engku tu ngaka naka tu meh. Iya ke udah dipeda kita nya, nya naka utai ke ulih aku, nyadi udah tu ila ngarapka anak teresak meh ngangkatka menua nyaga kitai ditu. Pia deh ku Mering. Nyadi kenu ku cherita Mering amat badu nadai ngayau agi nyadi Mering tu suba mati tuai Jimbun iya ke nyau udah manah enggau iya suba udah jai udah begulai. Tang maya ngayau ke penudi, Jimbun mati laban munsuh, bangkai iya mering ngemai iya pulai laban ke begulai enggau manah. Laban seduai tu jadi enggau indu dua iku diri menyadi bela indu munsuh. Kenu ko cherita, nyadi cherita mering kira naka tu iya nadai agi. Nyadi iya ke kujung ke enda ku nemu cherita Intang enggau Malang tu laban orang nadai ngirum ka aku. Tang enti munyi ke utai ke disebut ditu seduai tu. In nama tu mering tu nadai ngayau agi Intang enggau Malang deka ke nyaga menua sida iya dia. Pia ko ne. Nyadi peninga au kira ke nadai agi meh cherita mering abis ditu iya. Sangka ku cherita siti nyen dulu abis nemu tu te naka tu aja beri orang ngagai aku. Nyadi nya aja arap kita teperindang mujur dalam semua pengawa Tuhan merekat kitai semua.